Kusung kusung bisi khwrwng aiwi bolong kuthugo huk khwlaiwi chawi phaio. Tei mungsa lama kwrwi garingo tongwi hukno thangwi tongna bagwi kaisa lama. I hasteni Tiprasa dophani Riyang bosongni lukurokni i mangpili wngkha Laljuri blockni bisingo khopjak Sanondo parani lukurokni kothoma. Borok bolong bisingo bahai khe nukhung khalaiwi tonglaijak, khwnawi naidi borokni khuktwino. Bisi bwswk kakha bo? Borsa. Borsa. Tabuk Choitro haphai likoi. Bisi sa hwnta chwng khai. I o kamini bumung tamo? Bini de. Norokni o kamini bumung tamo? Bo para ni mung. O, Sanando para. Sanando para. O. Norok oro bo i para o nukhung khuk bwswk tong? Chwng de. Purbe phuk khe bo 30 poribar, tabuk le thok ya wng thangnai ha koi. Ta khe bangkha. Ta khe bangha, cherai rok juda tong pai thang. Oh. Oro khe tabuk je tongnai rokni bising bo title tong Tripura ba hai khe ba Riyang, bo title rok tong o para o? Sara Bru si chune. Ha? Riyang sro. I Riyang sro. Oh, Riyang sro tong. Riyang se Panji ma. Se Panji le kroi. Oh. Sara Riyang se. 30 poribar da hin? Purbe khe asa rok nung tongnai nai. Tabuk oroni norokni oro o i Sananda para o. Bo bahai tam samung khlainai nukhung hukung pali lai tong? Huk simi de? Huk khe chaja ma chwngba. Tei mungsa khlaiya? Khaiya. Huk simi khlaio. Abo borsio waibwswk ma khlaiman huk? Borsa na koi. Borsa. Borsa no waiha na koi. Waiha. Hwnkhe abo bai khe norok nukhungo norokni mai kuk ka rwkha? Kawo, kawo, lowo. Borsani mai maio na. Borsani mai maio. Hwnkhe abo bai no bwswk hatai thai bwswk khlaija norok huk? Mai ni ha bo 10 din pho khejaha. Mai ha bo tin ba phung jaha. Tin brwi phung jaha are na koi. Hwnkhe tabuk mai tabuk to bisi, tabuk to March, Choitor thangwi uko phaio. Tabuk to mai huk sogwi mai kaina jora phaikha. Hwnkhe tin sa hwnkhe hatai thai bwswk wng mai chwlwi tin sa bai? Haphung thaisa rok wng thang. Haphung thaisa rok wng na. Hwnkhe aro bwswk haphung thaisa hwnkhe bwswk mon bwswk mai mansa? Mai de, akoi samaya abole. Hai thang phuk khe ukoi tin ha 50 tin rok wng thang khe tin ni khe 10000 wngo na koi. Wngnai jaga kaham khe 50 tin rok mai nai. O tin sa huk, haphung thaisa kaimani 50 tin rok mankha. Hwnkhe abo bai bisi sa chabai mai bosorni chao. Hwnkhe tai rok le twma twma khai rang puisa rok aji man le. Do mai to hugo huk khlai mai to mankha. Hwnkhe aro huk rogo tei tamo tamo khlai cha, muikhwtwng thaikhwtwng rok bahai khe? Muikhwtwng thaikhwtwng pho rio, siping pho rio, khu pho rio, khiye pha ma cha jao na koi. Chakma khok thu rijao, pha ma cha jao na koi. Hwnkhe abono bazaro phalwi ta? Bazaro phalwi berma somoso tei nangmani rok paio. Paijao akhe. Hwnkhe norok tabuk oroni i je Anando Parani simi, bo bazaro norokni thangwi norok muikhwtwng rok phalcha norok khoklu rok phalmani? Ako hono ma thangjaha. Oroni simi horwi thango lama bai. Ma. Kanchanpur o de hathi cha hapni bazar. I Kanchanpur no hathi cha jao, hono ma thango. Oroni simi Kanchanpur hathi chao norok? Oroni simi koi kilometer wngna? Bwswk oroni simi norok o je main road kwrwi da, Kanchanpur thangma lamani, a je main road o khe bahai khe himwi thang? Obo Paklangrai jora o gari ma kaio barsa khe. Hwnkhe masing khe bo tokdui hakrai hwnkhe bo oro para no happhai jao. Gari kama thao. Muikhwtwng rok tlangwi phalwi phuru khe aro thangwi paio. Aro simi Kanchanpur gari thang pai, kai ta. Hwnkhe aro bazar hati chao ta norok? Oro ma cha jao. Hwnkhe norokni tai alka. Aro je muikhwtwng phalkha hwnkhe bwswrok kamai khaiman? Ako. Bwswrok aji man oroni simi muikhwtwng tlang thangkhai? Akoi 20 taka rok, 30 taka rok no pha ma phaijaha. Chal, chal ja. Hwnkhe tabuk yang oroni simi norok Kanchanpur o muikhwtwng rok phalna thangkhe hati phan khlaina thangkha hwnkhe bwswk thang kaisa bwswk ma rwo rang? 50, gari ni, 50, gari ni. 50, 50. Gari bara. Thangphuru 50, phaiphuru 50. 100. 100. Hwnkhe norok tabuk yang mwkhwtwng, oroni mwkhwtwng tlangwi aro phalwi ma, bwswk phalwi ma? Ako aro phalba kono somoi 20 taka wngjago, kono somoi 30 taka wngjago, are na. Hwnkhe norok ba bazar thangphuru borok se 100 ma rwo, hwnkhe ba nongni mwkhwtwng phalmani sai tei bwswk kwbang pocket ni se thangna bwlasa. Ano. Mwkhwtwng sa phajak bo pocket kwrwi khe thangmaya wng tongo na koi. Oh. Oi, bazar thaya khe chuya khe ba. Bazar thaya khe chuya khe ba. Wngwi nangjak ni. Hwnkhe norok tabuk aswk yango lama, o je main road lama bai hachalo tongya karwi. Aro main road gana khe sei thangmaya de? Se thangmaya, jan ha jan. Wnglai thangja hali koi. O, oro khe nok ha manjak de? Pata rok manjak de? Hwnkhe oro norokni patta manmani buphuru mansa patta? Aku, o, mchai. Patta maimani bo si chu kaha, mchai no. Patta maimo. Abole maimo balu ya khole. O, bwswk, bwswk kani mankha? Mai tin brwi tin ba jaga rok na. Msa wngjani. Mai tin brwi tin ba jaga hwnkhe. Je soi kani, 15 kani, aswk. Aswk no nai. Hwnkhe nini logi song le to tongkho? Oh, nini mata, nini side tong. Tongo. Oh, bo khe tam khlai? Kairing tong tongo. Biyango abo? Ja hadu. Aro norok taklai huk chana bagwi? Kairing tang tong ta? Hwnkhe norok jephuru aro o huk khlaina phuru hwnkhe no oro ni sai thangnai aro? Hwnkhe oro khe sabo tongnai se aphuru? Akoi sampha hwnkhe bo laisobo tang tongjaha. Chal hwnkhe bo kabo ma tha nakoi. Hwnkhe obono yakarwi thangnai aphuru khe? Boro ada, aro ada tongnai kau. Ro ada, aro ada tongnai. Oh. Hwnkhe aro mai kaibaiwi, mai rabaiwi, mai kisa paikhe. Oro phaiphinai de? Phaiphinai, phaiphinai. Bukte tongphinai aro bolong chingrao o. Oh. Je huk phai chona. Norok tabuk oro je tong tongmani. Oro to nong nok le. Oro bo nok twi rok khe boro nungsa. Jang twisa twi pi no ma nungjaha koi. Bobo u kasaria twima kuthuk. Aro thangwi de. Thangya aro, thangya aro le ros nungo. Boro tanki to o. Tanki khe ko sorkar rwmani de. O, oro tanki twi tongo. To. Hwnkhe current rok khe phaikhe oro current rok? Current ne phaiya. Hwnkhe no horo bai khe tonglaikha? Ar bo no solar bai tonglaijao. Solar? Solar mankha? Sorkar no hoi, sorkar ni phaising twi de man? Abo manjamo bai no tonglaijao. Buphuru manmani abo? Maimo balu hale. Tabuk nini nukhungo? Tabuk oro nini nukhungo? Nini bwsala khorok bwswk? Ai, khudok. Khorok dok? Bwrwi mang de? Bwrwi rok khubrwi, chwla takhunwi. Hwnkhe borok nini chwla takhunwi le kaibaikha? Kaimaya kho akla le, bo bwrwi wngkhubrwi, mata wngkhutham tola wngjami. Oh. Bo bwrwi rok wngkhutham le la thaha, tre bwrwi twi keha akla takhunwi, tre wngkhutham tuku sikla. Pori je tong? Pore mono taklai re sapai phaiha. Boro pori bo sa je. Ro Kanchanpur hostel ma da o. O jang Masmara hostel ma da o khe dapai jamono. Bwswk class porikha? Ndo abole samaya ne. Hwnkhe tabuk khe poriliya? Poriya takle. Tabuk khe tam khlaisa hwnkhe? Tongna koi. Chwng bai pa huk tangnai na koi. Huk tango. Huk tangjaknai nong ne ha koi lekha phwrwngmano borok poriya khai sapai phaijak khe. Hwnkhe tabuk khe nono tangsrwi de tongkhe norok bwsa samung da tang? Tango, tangmo le. Oh. Oro da tong borok tabuk? Oro da nwng bai thansa ang bai no. Oh. Hwnkhe tabuk norok oro je yang para rogo, o je Anando para o school rok khe toro tong? Tongo. Bo class jora? O jaha thai bai kip school tongo, tongo le. Oh. Hwnkhe nini busu thai rok aro pura porinani da rohorsa? Porinai rok le chule chu je ko ain le msuk le. Hwnkhe nini bwsa rok no khe age oro da pori rw? Oro no, oro para o trai o phrwngja no, hostel o ma da jao. Oh. Hostel ni tak khe tongya bai khuk bai phaiha. Oh. No o tang tongnai ha tak khe khuk chumai pa. Huk tangwi chasinai? Huk tang chasinai. Tabuk norok je huk khlaimani o, aro a hugo tam tamo klai, tam tam kaiwi hwnkhe abo bai bo bahai khe norok aswk bisi brum brum khlai phai? Bahai khe khlai? Chiya. Oh, ma da, not mat ma khe pi. Borsani phosol khe mo yang se. Bisisa o je phosol khaimani, a phosol muikhwtwng rok tma tma khai. Borsa o na. Tha kaio, khoklu kaio, murima kaio, spai kaio, are nakoi. Thai, dramai. Aborok pha cha ma tongja na chwngba. Sasu phai. Tabuk je nini o nok tongmani. O tabuk je nwng tong tongmani nok, o gairing. Abono karwi sorkarni nok rok da mankha sa? Maio, maimole. Mankha nwng sorkarni nok? Maiha. Abo khe boro tangkha sa hwnkhe nwng? Dalan nok maya de? Ma. Dalan nok maya de, paka nok. Maiha, maiha. O jana o kuai blung o bagan sisa khe twi jami abo tang twi yo. Hwnkhe abo khe nini nok para paikha tabuk? Paimiya kho. Hwnkhe nini tabuk nok tangnani bagwi borok je rang rwmani abo khe rang khe ma manbai kha? Nok tangna bagwi a rang rwmani ma rang manbai kha? Abo ma tang lob de rang mai paha ya. Mai paiha, mai pai mole. O, paisuya na tabuk? Nuk le paisuya kho. Tabuk tamo khlainai sala do? Omo hai khe mang da tongwi thangnai na taisa, tamo hwnai kaham khe tongna muchungo. Bo de hinkhe de hu de khe chanchu nale bo hlai tau sisa poriborton de slai tongchu abo kau sa. Oh, oh, oh. Agwi tau sa kaham khe tongchu jao na koi no hu pho. Aswk bisi kwdwkma romwi e Sanando para o borok bahai khe tongwi tong. Norok khna khna lukurok bini khuk bai thangmano. Tumungno abo hai sijak, nukjak wngwi tongkha. Bwkha dukho tongphano dukhono phunukna rwngkhamo. I soi soi kubui kwthar borokrokni uansukmung hwnkhe. Birman tongphano se mwnwi se sao. Belai uanaijaknai kok. Takhuk tei bukhuk song. O tongmungrok buphuru swlaijaknai i hasteni ha bubagrarokni bosongrok chwng je saui tongmani. Chwng o uansukmungno buphuru chini swlaijaknai. Muchungo, borokbo muchungo, kaham, naithok, tongthotok khe tongnani. Phiya manya. Tamoni bagwi manya? I hani bubagrarokni bosongni bwsarok tabukbo birman kakya kho. Belai uanajaknai kok. Khapangni takhuk tei bukhuk song norokno chwng phunuknai, norok nai tongdi. Omo hai kwbangma kothoma chini i hani chini bororokni abono norokno phunuknai, norok nai tongdi. Kok pinchamni bisingtwi norokno chwng taibo phunuknai.